Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunia isei diu thusim hi, teh le mou kikah a thusim ngainom umtah le mi tamtah a dinga kitilkhouna thei thusim ngeitah Ruth le Naomi thusim ina sei diu ahi. Tun thusim ana pan tau hite. Israel te lenga ana kivaihom masang u hichu, thutan vaihom ho vaihom laijin, Judah gam sunga kel nasatah ahung lhatan ahile, Judah gam Bethlehem khoa Elimelech kitipan, ajinu Naomi le achapa teni, Mahlon le Kilion chu ana puijin, phat chomkhat khopem din Moab gam chu ana jon tauvin ahi. Hitia akhopem laiju hin Elimelech chu ahung thitan, achapa teni le ajinu Naomi chu meithaijin ana dalha kit tan ahi. Elimelech thi jou phat chomkhat jouvin Naomi chapa teni Mahlon le Kilion in Moab numei jih in akipui lhonin, Kilion in Orpah akipuijin, Mahlon in Ruth chu jih in akipuijin, hitichun Moab gama chun akhosauvin ahi. Hitia Moab gama akhopem lai u kum 10 jouvin, vangset umtah in Naomi chapa teni Mahlon le Kilion chu ahung thi kit lhon tan, chanu le chapa hingman louvin aji teni chu meithaijin ahin dalha kit lhon tan ahile, Orpah ahin, Ruth ahin, chule Naomi ahin, amaho tehcha chu ajite khatcha umlouvin, puldou le lhilon pumin hinkho hitichun ahin mang uvin, ahinlah Ruth le Orpah in aji tenin chanu chapa hinpeh louva adalhah jeng lhon vang chun, atehpi meithai Naomi chu dalha louvin ana umpi lhonin hitichun Moab gama chu hinkho ahin mang uvin ahi. Phat chomkhat jouvin Pakaiyin amite ahin vil kit in, Judah gama neh le chah aum kit tai ti Naomi in ajahdoh phat in, amou teni Orpah le Ruth chu kipuija Bethlehem gama hung kile kit ding angaito tan. Hitichun Bethlehem gam jon dia ahung kile uva lam ahin jot lai uvin, Naomi in amou teni koma hitin ahin sei tai. Vetem lhonin kamou teni, kacha teni, nangni kei meithai nahin jui hana, kei nahin lhonpi hon sangin, nanu napa, naphung nachang, namite koma kile kit lhon in lang, hitichun hinkho gamang kit lhon le chun kati joi, atin, hahkam in akap tan ahile, hichun amou teni Orpah le Ruth in atehpi jah a, ahipoi, nangtoh Bethlehem chana hung lhon ing kating, nangtoh kilhon ding kahi lhon bouve, ati lhon tan ahile, hichun Naomi in avelin asei kit in, ahipoi, kacha teni, nangni dinga thilpha kangaito lou akhoh e, hijeh chun tuin kile hon in lang, nanu napa, na insung mite kom jon kit lhon tan. Tutah a Pathen in chapa eipeh ding hijeng jongle, hiche kachate chu ahung khanlhin a, nangnin nangadoh jou mong dam ding hinam? Ahithei lou nahet lhon ahi. Hijeh chun tuin nanu le napate kom jonin kile kit lhon tan, ati kit tan ahile, hitichun abonchauvin akikoi uvin, hahkam in akap tauvin ahi. Hichun Orpah in atehpi Naomi chu achomin, a insung mite, anu apa kom jon din akile kit tan ahi. Ahinlah Ruth in vang atehpi chu adalha pon adinpi jingin ahile, hichun Naomi in, nangin jong ipi nabol nalai ham? Nasopinu Orpah jong anu apa, a insung mite kom jon din akinungle tai. Hijeh chun nang jong na insung mite kom jon din kinungle kit tan, atin ahile, Ruth in atehpi Naomi jah a, ahipoi, avelin ka inkote kom, kanu kapa koma kile kit dingin jong neisol hih in, nache chena kache ding, naneh neh kaneh a, nadon don kadon ding, nathi thina kathi a, nakivui vuina kivui ding kahi. Thinan eikhen tilouva hitobang chu kabol kha ahi ahile, Pathen in kachunga hahsatna tamtah eilhunkhum jeng hen, ati tan ahi. Hitichun Naomi in amounu Ruth in kilhonpi tei ding ahet phat na chun, imacha asei tapon, atehcha lhonin mol le lhang ahin pal lhonin Bethlehem chu ahin jon lhon tan ahile, Bethlehem ahung lhun lhon chun Mihon Naomi chu ana lamto uvin hiti hin ana sei uvin, Ama khu veuvin, Naomi kitinu chu hilou ham, ana tiuvin ahi. Hiche phat chun Naomi in, Naomi, Naomi, neiti tahih uvin, Mara joh neiti tauvin, ajeh chu hikom mun hi ninglhingset a kana dalhah ahin, tuin vang khutgu keuvin kahung kile tai, ati. Hiche hi ibola asei ham ati ahile, hiche Bethlehem mun ana dalhah uva chu, Naomi hi ajipa Elimelech jong damna lai chuban tengle achate ni jong damna lai ahin, tua hung kile a hi ajipa le achapa teni aum talou jeh a chu, hiche thu hi ana sei ahin, hiti chun Naomi le Ruth jong chu Bethlehem khopi a chun ahung khosa lhonin ahung kimangcha lhon tan ahi. Naomi le Ruth Bethlehem jona ahung lhun lhon lai phat hi sulou chang le sakol chang at lai ana hin ahi. Hiti chun nikhat hi Ruth hi lou laiya changkhai chom dingin akon tan ahile, hiche akonna lou chu Bethlehem khopi a ja umtah le mihao tah, mihong phal tah, Boaz kitipa lou lai ana hi in ahi. Hichun sunkim donto phat donin lou neipa Boaz jong lou a ahung le, Moab numei Ruth chu amudoh tan, hichun toh lamkaipa koma adongin, Hilaiya nungah nu khu koi ham, tin adong tan ahile, toh lamkaipa in jong ama khu Moab gama kona hung kile Naomi chuteng le amounu Ruth ahi, atin, chuban teng jongle Ruth chungchang thu chu abonin Boaz chu aseipeh tan ahile, Boaz jong Ruth koma achein, Ngaitemin, ikhat seipeh inge. Chang at sung seisei in, hoimacha danga che louvin, hilai hi kei lou hih in, hiche lai hin natong den tan, ati. Hiche phat chun Ruth in Boaz jah a, Iti lomlom a kei gamchom mi hibanga hi nei ngailutna, nei khoto hitam kapu, ati tan ahile, hichun Boaz in, Najipa athi jou nunga jong, natehpi ichan geiya nangailutna, ichan geiya nakhohsah hitam ti ho jouse miho a konin kajatai, ati. Hijeh a chu, hiche kalou a hi, chang at sung sese a koima dang louva kon louva hiche lai a hi, na natoh a, gollhang ho henlang, midang natong ho jongle nasuhboi uva, nadaichat vaina lou diuvin, miho jouse thu pe nange. Chuban teng jongle, nadangchah teng jongle, che in lang, twi kiso in lang, don jeng in lang, nagilkel teng jongle, neh ding um a le, neh ding kilah in lang, ne jeng in, atin, Boaz in Ruth koma chun aseiyin, hiti chun koima dang louva kon louvin, Boaz louva akonin, na atong jin, atehpi Naomi toh chun hiti chun ahung kivah lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin, Naomi in Ruth jah a, Nang dingin thilpha khat kagelpeh e, naji neija na inchen theina dingin, numei ho toh na natoh najiu Boaz kitipa khu, eiho inko kinaipi ahin. Hijeh chun Boaz in tuni tengle, chang ho akhol tup ma lou laija keh ding ahin, kisungim sel in lang, lou namtui kinu in lang, von hoilai, von phalai kivon in lang, che in lang, Boaz in tuni tengle chang ho jouse akhol tup ma, akisuhtheng a, an neh tui don achai a, akichol ding tengle, alupna mel chih in lang, che in lang, Boaz kengphang bul a chun galum in, chutengle, Boaz chun ipi nabolpeh ding nahin seipeh tante, atin ahile, Ruth in jong atepi jah a, Henge, nasei banga chun gabol nange, atin, Boaz lou lama chun ache tan ahi. Hiti chun Boaz in natoh ima achai a, akisuhtheng a, an neh tui don achai phat in alungmong tan, kichol dinga aum a lupna ajot phat na chun, Ruth in jong Boaz lupna chu amel chih in, kangkhen chan ache in akengtoh a chun agalhung tan ahi. Jan in Boaz chu ahung khang in ahile, akengtoh lama numei khat ana lup chu amun, adatmo lheh jeng tan, hichun, Nang koi nahim, atile, Ruth in jong, Kapu, kei nasohnu, Ruth kahi bouve, inko kinaipi nahi jeh a, thilpha nabol ding kadeijin, nei kichenpi in, ati tan ahile, hichun Boaz in jong, Natehpi nangailutna thilpha nabolna ban in jong, inko kinaipi dol in, thilpha cheh khat nabol kit taije, lungmong in um in Ruth, nadeichan nathum chan kin nabolpeh nange. Ahin, kei sanga nakinaipi cheh inko khat naneijin, ama chu Nang chunga thilpha abol ding, abol lou ding, jingkah tengle phuchen nange. Abol dinga ahile aphan, ijemtia abol lou ding ahi jongle, ken nadei le nathum chan chu hingjing Pathen mina kihahsel kahi, kabolpeh teitei ding nahi. Hijeh chun tuin lungmongin, hilaiya chun lumkhovah tan, jingkah tengle ken ima jouse hin sutoh tange, atitan. Hitichun Ruth jong Boaz kengphang bula chun alumkhovah tan. Boaz in hiche laiya Ruth ahung chu koimacha ahetsah lou ding adei jeh chun, Ruth jong jingpi khovah lhah matah in athoudoh in ahile, Boaz in jong Ruth koma chun, napon chu hin kido temin atin, pon chu ahin do phat in, sakol chang kilogram 20 jen atepeh in, alengkova apatdoh in, hichun Ruth jong khosung lama chun ahung lut kit tan ahi. Jingkho ahung vah in, Boaz jong khosung kelkot phung lama chun ahungin ahile, Boaz in aseipa Elimelek kinaipi inkopa chu ahungin ahile, aman, sopipa, hiche laiya hung tou temin atin akouvin ahile, amapa jong chu ahung tou tan ahile, hichun Boaz in khosunga upa 10 jen agakou kit in, hung lheh uvin, hiche laiya hung tou temin, ken tuni in nangho kom jouse in sei ding khat kanei je, atin ahile, amaho jong chu abonchauvin ahung toukhom tauvin ahi. Hichun Boaz in Elimelek gam ngah ding pa jah a chun aseijin, Moab gama kona hung kinungle kit Naomi kitinu khun, isopipa Elimelek gam ajoh in ahi. Hijeh chun ken jong nangma seipeh a hiche gambih khu hikoma tou upate cheng mitmua hi nachoh ding ham tia doh ding kati nahi. Nakichoh ding ahile kichoh jengin, nakichoh lou ding ahi vangle neiseipeh in kahet nome. Ajeh chu hiche cho ding le lhat ding hi nang tailou koima dang aumpoi. Nang bana keima kahi jenge, atitai. Hichun amapan jong Boaz jah a, agam chu lhat nange, ati. Hiche phat chun Boaz in apha lheh jenge, amavang Naomi loumun achoh le, loumun chu mithipa insung mina aum jing theina dia, Moab numei meithai Ruth jong nachoh tha ding ahi, ati. Hiche phat chun agam ngah ding pan aseitan, chuti ahi ding vangle keiman kilhat thei ponge, ajeh chu hiche gam chu kachate mina aumlou ding ahi thotho ahile, kalhat theilou ding ahi. Hijeh chun hiche lhat theina ding le choh theina ding chu nangman kilhat jeng tan, atin, hichun akengkoh chu asut in Boaz chu apetan ahi. Masang laiya Israel te thil joh le thil choh chunga hin dan khat ana nei uvin, hichu ipi ti ham ati ahile, mi khat chun thil ajoh a, ahi tengle achoh ding pa chu akengkoh asuhlha kichoh pa chu ana peh ji ahin, hichea Elimelek kinaipi pen pa in hiche Elimelek gam chu choh theina le kilhat theina nangma kapetai ana ti chun, aman jong akengkoh chu ana sutlha in Boaz chu ana pe in ahi. Chuphat chun Boaz in jong upa ho le mipi ho jah a chun aseijin, tunia nangho hi ahetoh a pang nahi uve. Keiman Naomi khutna kona Elimelek chule Chilion le Mahlon nei jouse aboncha kachoh ahitai. Chujongle Moab numei Ruth kitinu, Mahlon jinu meithainu jong hi kaji dinga kachoh tha ahitan, hitia hi bola mithipa min tundoh ding agoulo gam jong phudoh peh a sopite lah a mithipa jong suhmanga umlouna ding le agam mite kelkot phunga jong suhmanga umlouna ding kati ahi. Hijeh chun nangho hi tunia ahetoh a pang cheh nahiuve, ati. Hichun lamkai chengse le midang hon jong adih e, keiho jouse hi ahetoh a pang kahiuvin, chule Pakaiyin najinu chu Jacob dia chapa le nao tampi hinsah Rachel le Leah bahsah hen lang, nang jong Ephrath phung sunga hao thei jin lang, Bethlehem khopia jong minthang in atiuvin, chule numei khangdong cha a kona Pakaiyin napeh ding chate jong chun na insung hi Judah le Tamar chapa Perez insung bahsah uhen ati. Hichun mihon phatthei aboh jouvin Boaz in Ruth chu jidin in lama apuitan. Pakaiyin Ruth phatthei aboh in amanu agaijin chapa khat aneijin ama chu Obed asah tauvin ahi. Boaz chu Obed pa ahin, Obed chu Jesse pa ahin, chule Jesse chu David pa ahung hin ahi. Insung khat anopna dinga hi, tehpi in amounu angailut ding, amounu in jong tehpi angailut ding angaijin, ani ni lhona chu kingailutna um tengle inchen hi amachal thei e ti hi, hiche thusima kona imudoh u le ikihilna thei u ahi.